Na rurwaria rwegie finance bill amwe na kinya kigina kia Ward Fund ni rurwaria rwa rwithirite rukioneka kurura kiri muchemanio jura jogweti ni atongeria mwanya mwanya gicigone bunge kia Marande ni akaunti ya Tharaka Nithi. Atongeria mwanya mwanya batongeretwe ni gavana wa kaunti jenewe Muthomi Njuki, mubunge wa Ekuru Susan Ngugi Mwindu amwe na kinya mubunge newe Kareke Mbiuki na MCs Kathumba ndene ya kaunti ya Tharaka Nithi ni bonekanite kwithirwa bakigwata mbaru rendekithia riri ria finance bill arankuru kibethirite bakiuga kigina kia Ward Fund ni kia bata muno na gikethirwa gigitethereria muno akarika gitene kau ni bethirite bakiuria akari bethirwe bakigwata mbaru Rais William Samoei Ruto ni kenda ethirwa agitithia na mbere Kenya uria kwagirite. Mati Mugambi niwewe na rugonoru. Muthenya we munthi atongoria mwanya mwanya ba kaunti ya Tharaka Nithi baratinda PCA Ngeru Wandiaganga akiri gicigo mbunge kia Maraha. Kiathoni gia gucokia nkatho kia MCA Wandiaganga ato Elizabeth Gatiria Wambae. Maendeleo ni tumuonete Ganga, tupatwa tutimuonete na tumuonete twina timu inu eri ayondi. Bareki athoni wagikibararia cia muswando akithirikari ura wirigiritwe kwirwa bunge. Muswanda ura kumenyekana mono ta finance bill mwaka 2023. Aratongoria baraba ingi bakuga muswando yuti muthuku na nukubwira kwithirwo gikurukua. Turaugire turethire very hard situation ene muntu akethira ili maririnje akethira ku tikalo magathitangine ecembe akamiria kwenja ringi kathi kakenda gitatia unubutu kwenda kurutha twenda kumiria na kumiria rikuya kwina mibango na indi muno nginya unogore limani na kunogore limani tepuma na kunogore nja limani rite wale yakubeba anakuthina na muntu athinaga muno ntumukugwa rutu ali bukase watwika utegete kuoneka mbeca cia kaunti itebo ende mwe tukoneke cia cibitari ili nwakuga tuongerere mbeca turuthe una gagukasa akenda kuna bara mbeca kaumire kwa okay new administration kwa kapa ka balance mtaitikio wote kidogo alafu hiyo ingine imebaki iwe ndeni tu National Assembly the Senate kagitakara mbirwe gakeja na nimbe juta yale tokala idiriria public participation ndude na guntukumwe likari ni kudiekelekesa kamba kidogo na tuko na imani it shall be well. Bona twalega gusupport William Ruto tumunenkera mbeca iria kwenda no ntone bwije twatonyire thirikari ngite gintu eute siri teoma itaina gintu lakini tha ino nindi akuthondeka nindi akuruga dhahabu nindi akwakia mwanki maunto after 1 year mwaka uonge maneno itakuwa mzuri, so we need to support our government twetukie the finance bill tumwera ne amberie kuruga dhahabu tha ino 2025 gekinya antu betu bugakena na antu batige kwairua ona ne mbiru ino igite antu ne beru ona wega wa mbiru eu weshimwe kale thank you so much no that was serious eto kwirwa na betwa erwa ne gotwa ka woteo gotwa majani oteo kwa une turaire mwena uria mwega ona u tutikatenjanirie mwana na iguru. Kiatho giki kiri kia MCA bararomba kunenkerwa mbeca cia MCA ta cia Ward Fund, mbeca iria bakuga ikaomba kubatetheria kurutha mothina mbere mwanya mwanya. Auga ituthiete kwa National Assembly no ntu bwa kwenda kupewa Ward Development Fund, lakini kwenda kuga u ndeto inwa wetire ni ira ikuthiuruka Kenya muzima ti Tharaka Nithi yonka kwa gukinye gitari kathire gakinyo gatwika tukainga Assembly ya Tharaka Nithi tutirainga nontu kwa utwika gwera Tharaka Nithi timbega na tutira minga nontu wa gutwike ka tutikuruta gwera bora kubati lakini nontu wa common agenda ira twene tuli MCAs ni otumba kuthikiria bara ino mbia tongoria babeto watu bahiriria baga push this thing ere na ku members at the same time tuga tukugachia muje tichomo weshimwa mama kuonana makungangana muno manenkerwa gintu gigitwa Ward Fund. Ward Fund ire kadita CDF tigana neno ngia kubetu kuona muno mokerwa tukukonenkera Ward Fund tenu turenda Ward Fund ire gakorwo mbikire thini wa constitution na nigitumi turaugire tukabinga county assemblies riu ni ukambeterete majority rinda reta motion wa kubinga county assembly twambe tumibinge tungangane tunenkerwa gintu gigitwa Ward Fund.
are kanichani ya PCA ya Ndamani wandia Mwembe na Ngero wandie ni Aganga. Mubunge wa Mwekuru Susan Ngogwa Mwindu aragwata ama MCA mbaruwe gorore ambecha ino akiugaga ni kubuira. Tuga wanara wetu Mwekuru agetiwa muji mwene akethi mwene ndia ng'ombe na mutigagira no ngiri chere kanitano mwana na yagabete mwere baikathoma mwana na yangwire urumukira kaikirwa kiraka Mwekuru no kakaringa thimo mwana na kwenda panando uko begwa. So I support you, one development fund to guys me support, manketu kiankani the constitution, taburere ngekali. Kithire kiria Susani arakatho tongorio ba muntu mukande ni anthiguru ya Kenya. Ino mero Afrika munga matubete Tanzania na Kenya. Ngoro ya Tanzania etongore bisuluhu muntu muka kiti ekuira ngoro sio besi Afrika. Etwekele superpower ya Afrika. Etongore muntu muka. So na tole problem nde. Atwekichuka Korea Ndamani. Tuka Korea Mwembe, tuka Korea Mara na Tharaka Nithi. Kiripotera Wero TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Mara. Mbitagwa Martin Mugambi.